Сунтар улугар аныгы сибяс технологиятын сите хото тухаммакка лохтоохтар астыматтар. Салгы сунтарда корреспондент кепсир. Сунтар улугар бар сүйрбалтан эхилектен хадантан, тойдақтан, нақыраттан ураты МТС, Билайн, Мегафон сотабай сибяхенен тухаммыттара ыратта. Интернет бары эйгеға кирде, олар әрі сибяс қажыстывата мөлттөк. Тугудаки хатан хашайда бад туқады кирбеккинне тақсуақкындан. Даже кассетерга кухаммай ватта. Мен бордоңтан кирәҗәвен бияха эти сеттен Билайн үлелер. Атак Билайн буны бухунтардар бияха лучше кабара. Үлелер, ол гына баран, конечно, били интернета бута. Хомстак колорон. МТС абонент туханау, он МТС интернет да хивәһә даганы ишү дә каппар. Дарханга барам Wi-Fi дачым. Он гарагыннакка ишү интернетка бараган. Сибяс магистральный линията Ростелеком ханалыттан барар. Туханачы элбәк болан ханал кыга тибет. Бу вопрос каханебит бахарыллар кыяктак до. Билең уяга аныгы технологияннан сите хота тухамма колорор бут кыгыла. Тулгон хивәс өлөхмәннән Ленскеннән миннән келехтә. Антон жа би учырып келехтә. Хунтар нюрба бу бүлүбеле районнарга качыктактар. Балыханьяттан тақсарга чаханай терилтелер ылсыхан Wi-Fi өңөтүн береллер. Интернеты туханачылар чахагар бехон солкобай төлөн надалах приложенияларын, программаларын качайдылар, саңардаллар. Wi-Fi колбау турушуй. Мен үлебенен оны мана программаларын качайды. Документ итабыны. Намаққа кирбит автоволокно линията келер дери тутақ сибәспитен тутан оларар бутугар эретие бит. Нюргуяна Григорьева, Вячеслав Борисов, Саха телевизионте, Сунтар.